En bèrdat ta sientífikamente probá ku un periodo muchu largu di lès no ta traha produktivamente, pero un periodo muchu kòrtiku tampoko. Es un periodo muchu kòrtiku no ta efektivo. Anto a base di esei riba un rooster di fakansi ta repartí e dianan mas mihó ku ta posibel. En ta resultá tur bia meskos, mes bon, pero ta hasi esei mas mihó ku ta posibel. Ta den e kuadro ei mes pa nos tabata importante konsiderando e kambio ku a bini último aki pa algun dje dianan di fakansi di karnaval bira lesdagen, pero no a bai di akuerdo ku esei, a opta pa draai e kompleto bèk ku pa nos na promé lugá ta bon pasobra bo ta evitá ku bo ta haña un lesperiodo di 12 siman ku ningun hende no ta bai trèk. Dus einanan eigenlijk ta e puzzelwerk ku nos tin den enseñansa kontinuamente, pero schoolvakantie, kontrali na e forma ku ta bendele akifonan, no ta luho. Schoolvakantie ta parti integral di nos trabou, de facto den onderwijs e ta nos verband i nos pleister ku den enfermeria lo tin mester. Schoolvakantie pa nos den enseñansa ta nesesario pa bo perkurá p'e ambiente pedagógiko ta saludabel, p'e muchanan ta okey, pero tambe e ta un kondishon laboral, p'e maestro ta okey p'e por hasi su trabou. T'esei ta meta di schoolvakantie, no luho. Bon, nos ta dispuesto di sinta na mesa ketu bai i duna nos sugerensha, pero atrobenta nos ta tuma e desishon. A base di nos sugerensha, a base di nos ekspertisio i nos profeshon, nos ta keda duna nos sugerensha. Pero ta esun ku ta tuma desishon finalmente ta e tin outoridat di tuma e desishon. Nos awor aki ta hopi kontentu ku vèlt di enseñansa a uni riba e asuntu aki, no pa fakansi, sino pa e kondishon laboral i pa e ambiente pedagógiko ku pa nos ta importante pa nos hasi nos trabou.